أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنبدأ إن شاء الله بتتمة ديال الدرس السابق لا لوا دي لو دوزيام بارتي. إذن كالعادة لا بأس نشير إلى الأجوبة ديال التطبيقات السابقة correction des applications précédentes. On considère le circuit ci-joint يعني هذا الشكل. La première question, représenter le sens du courant. Et ça, c'est très simple. On ajoute des flèches. Comme vous le savez, dima le courant, évidemment, le pôle positif et revient vers le pôle négatif, soit dans la première boucle ou dans la deuxième boucle. Donc, c'est simple. La deuxième question, compléter le tableau. Alors, on a les intensités qui l'ampèremètre A1 indique I1, l'ampèremètre A2 indique l'intensité I2, etc. Donc les données sont I1 égale 200 mA. Attends, on a I1 égale 200 mA. Attends, on a I3, l'indication de l'ampèremètre 3 est à 300 mA. Alors, la loi d'unicité de l'intensité, mais qu'on a un montage en série. Donc on a la lampe L1 et L2 sont montées en série. Donc on a une seule ligne, et il n'y a pas de nœud. Donc l'intensité est la même dans tous ces points. Il a qu'un il a 200, 200. 200, etc. Donc tout dans cette branche secondaire, on a 200 mA. Dans tous les points, on a 200 mA. Maintenant, I4. Donc on a entre la branche principale, on a la branche principale, on a deux branches secondaires, la première et la deuxième. Donc on a un nœud à Uqda. Donc on applique la loi des nœuds. La loi des nœuds, I3 est égal à I1 plus I4. I3 égale I1 plus I4. يعني هذا الشيء اللي كتجي من المنبع كتفرق إلى جزئين، وهكذا غتكون الشدة التيار الداخلة إلى العقدة يساوي مجموع الشدتين اللي هي I1 et I4. وعندنا هنا 300 وعطاونا I1 فيها 200، إذا كتبقى لنا هنايا 100. 300 moins 200 كتعطينا 100. دونك هنا كتبنا 100. Et puisque L5 et L4 sont montés en série, مع هاد l'ampèremètre bien sûr, on a une seule branche. Donc encore une fois, l'intensité est la même dans tous les points de cette branche. Donc il va rester 100, 100, 100. Et on écrit ici 100. Pour la deuxième question, que représente le poids A? Le poids A, c'est quoi? C'est un nœud. Il représente un nœud. Alors, petit b, calcule l'intensité I5. Donc, d'après la loi des nœuds, on sait que la loi des nœuds dit que la somme des intensités entrant dans le nœud égale à la somme des intensités sortant du nœud. Dès que on a les flèches, on a I5 تتجه vers le nœud, I2 تمشي vers le nœud, وكذلك I3. Donc on écrit I5 plus I2 plus I3, I2 plus I3 plus I5 est égal à la somme des intensités sortant. Il y a I1 et I4. I1 sort et I4 sort. Donc on applique une petite équation. On a I5 égale à, vous savez les équations les mathématiques. On a I5 égale I1 plus I4 moins I2 moins I3. Et on fait l'application numérique, on trouve 0,6 ampères. Maintenant, on passe à l'activité 2. Je connais la loi d'additivité
additivité de la tension électrique. Donc la tension شفنا في الدرس الماضي هي اللي كنعبروا عليها بالحرف U وكتكون الوحدة ديالها بالفولت وكنقيسوها بواسطة ان فولتمتر. داكوغ. الوغ عندنا هنايا لو مونتاج سويفون هو le plus simplifié في هذا لو schéma. عندنا 3 lampes montées en série. On ajoute bien sûr des voltmètres, par exemple V1, etc. Le voltmètre le premier, le deuxième et le troisième, et un voltmètre entre les bornes du générateur ou là de la pile. Donc c'est le même montage. Quand on lit les indications, on trouve que U1 égale 1,61. I2 عندنا هي I1 وهذه هي U2 on a 1,53. On lit la lecture ici. Pour I3, voilà, U3 est égal à 1,36. Et U c'est-à-dire la tension entre les bornes du générateur, U égale, d'après le schéma, d'après l'indication de la panneau de voltmètre, il y a 4,5 volts. Alors, on calcule U1, il y a dit U1, plus U2, plus U3. U1 plus U2 plus U3. Donc, c'est-à-dire 1,61 plus 1,53 plus 1,36 volts. D'accord. On trouve la somme égale à 4,5 volts. D'accord. Et 4,5 volts, est-ce que c'est la même valeur que nous a donné le voltmètre qui est entre les bornes du générateur? Oui. On a ici 4,5, on a 4,5 volts. Donc, qu'est-ce qu'on déduit? Que la somme U1 plus U2 plus U3 est égale à U. دونك هذه نقطة مهمة جدا، أن إلا كان عندنا تركيب على التوالي، أون سيري، لو مونتاج أون سيري، كتكون لا tension entre les bornes du générateur est égale à la somme des tensions entre les bornes de chaque récepteur. U1 plus U2 la tension اللي كاينه بين مربطي المصباح الاول زائد لا tension entre les bornes ديال الثاني اكسيتيرا، كتعطينا هاد لا tension اللي بحال ان هاد لا tension تاع الفولتمتر ديال لا بيل كتفرق عليهم بثلاثه. الا كان مثلا عندنا 9 يقدر يعطينا هنا 3 3 3. الا كان مثلا هنا 6 كتقدر تعطينا هنايا 2 2 2. دونك هادشي بالنسبه لا tension. داكوغ. دونك جو ديدوي كو U1 plus U2 plus U3 est égal à U. عقلوا هنا كاينه l'addition. L'addition أي الجمع. من هنا جات كلمة l'additivité. Donc toujours كنقولوا l'additivité de la tension. Donc c'est une loi هكذا دايرة. Donc en conclusion, après la conclusion, on retire la loi de l'additivité de la tension. Cette loi dit la tension aux bornes d'un ensemble de récepteurs branchés en série correspond à la somme des tensions de chacun d'entre eux. On écrit U1 plus U2 plus U3 etc. est égal à U. On a de l'exemple. On a par exemple 3 lampes montées en série. On a la tension au borne de la première lampe, il y a U1. Ensuite, on a la tension entre les bornes de la lampe تانية il y a U2 etc. Donc إلا جمعنا هاد لا طونسيون زائد هاد لا طونسيون زائد هاد
كأننا لدينا هاد لا طونسيون من هاد لو بوان البداية حتى النهاية. مثال عندنا مثلا 2 فولت، وهنا 3 فولت، وهنايا 5 فولت، غتكون عندنا من هنا حتى لهنايا غتكون عندنا 10 فولت. Maintenant on passe à l'application. Alors, on considère le montage suivant. Voilà la question posée. Sachant que la tension entre les bornes de la lampe L1 et UAB égale 3,5 volts et que UPN égale 6 volts, calculez la tension UCD entre les bornes de la lampe L2. D'accord? Alors, je vous laisse réfléchir un petit peu. On a la tension entre les bornes de la pile, il y a 6 volts. D'accord? Et entre A et B, entre les bornes de la lampe L1, on a 3,5 volts. Alors, on veut calculer la tension entre les bornes de la lampe L2, c'est-à-dire UCD. Donc, comme on avait dit tout à l'heure, d'après la loi d'additivité de la tension, on a la tension A B entre A et B est égale à UAB plus UCD. C'est-à-dire, on a L1 sans V. Donc, UAB plus UCD est égal à UPN. Après, on fait l'application. On a UAB, on a 3,5 volts. On a 3,5 volts. On cherche UCD et on a UPN égale à 6 volts. D'où UCD égale à 6 moins 3,5. C'est une petite équation. Et à la fin, on trouve UCD égale 2,5 volts. Alors, on passe maintenant à l'activité 3. Je connais l'unicité de la tension dans le montage en parallèle. Donc, on a sur la figure suivante, on a un petit moteur M et une petite lampe et un générateur. Les trois sont montés en parallèle, comme vous voyez sur le schéma suivant. Le moteur, là, une lampe et un générateur qui donne un courant continu. Donc, peu importe si on a un moteur, lampe, on a des dipôles ou deux récepteurs qui sont montés en parallèle avec le générateur. Et on ajoute 3 voltmètres, le premier et le deuxième et le troisième. Donc, l'un des trois indique la tension U1 et l'autre il va indiquer U2 et le troisième il va indiquer U3, U1, U2, U3. Maintenant, on va voir les valeurs. Alors, les voltmètres indiquent 6,1, le premier 6,1, le deuxième 6,03 et l'autre 6,04. غير واحد الملاحظة هنايا أن كتلاحظوا 6,1 est très proche à 6,03 est très proche à 6,04. Donc هنا il est dû à l'incertitude يعني الخطأ اللي واحد النسبي خطأ نسبي صغير جدا ضعيف جدا تيكون مختلف ما بين هاد لي زاباري سي با امبورطون. إذن في هاد الحالة بحال الموازين لابد تكون عندهم واحد نسبة الخطأ لابد. إذن حنا غادي نعتبروا كلهما بثلاثة بحال عندهم 6,1 داكوغ، لأن داك الخطأ لابد ما يكون نتيجة بعض الأسئلة يمكن تكون تضيع لنا شوية ديال التوتر ولكن لهم. إذن إلا كان عندنا تجربة بارفيت يعني فيها إيديال يعني ممتازة غادي يكون عندنا هاد لي فالور بحال نشوفو هنا في الجواب. ألوغ لقينا هنايا 6,1 U2 6,1 et U3 6,1. Je répète, حنا اعتبرنا أن هاد لي فالور
بحال لأنهم متقاربين بزاف، دونك ما غاديش نديوها حنا في هادوك لي بتيس ديتاي، دونك نعتبرهم بحال بحال. لو كان أخطاء كبيرة ما نقبلوهاش، ولكن هنا أخطاء بسيطة جدا نعتبرها لابد في التجارب لابد كتكون أخطاء بسيطة جدا. إذا غادي نعتبرو بأن هادو راه متساويين. ماتنون كيسكو جي ديدوي؟ ملي كيكون عندنا تركيب على التوازي c'est-à-dire un montage en parallèle, on a toujours la tension, les tensions sont égaux. Les tensions sont égaux. ونتذكروا le montage ديال les lampes dans la maison ولا d'une lustre ولا tous les appareils, tous les récepteurs اللي كيكونوا عندنا في الدار، الثلاجة، التلفازة etc. tous ils sont montés en parallèle. Où chaque récepteur تيكون بين مربطيه entre ces bornes تكون عندنا toujours la même tension اللي هي في المنزل كتكون عندنا 220 فولت. داكوغ. إذا عندنا باغ اكزومبل ان اوتر اكزومبل ان دون اون لوستر يعني الثريا تلاحظوا المصابيح كلها كتشتغل بنفس الإضاءة. إلا عبرنا التوتر بين مربطي كل مصباح غادي نلقاو نفس التوتر اللي بين هذا المصباح بحال اللي بين المصباح الآخر وهكذا. إذا في التركيب على التوازي c'est-à-dire quand on a un montage en parallèle, on a toujours U1 égale U2 égale U3, etc. Conclusion. Dans un circuit en parallèle, la tension est la même entre les bornes de chaque dipôle. U1 égale à U2 égale à U3, etc. هادشي علاش تلقاو في المصابيح ديال الثريا يعني اون لوستر كنلقاو داك لي لومب بحال تيخدموا ويعني راه كياخدو نفس التوتر اللي هو بالنسبه للمصابيح ديال المنزل كيكون 220 دونك تو لي ريسيبتور اللي عندنا في المنزل بدا يكون عندهم واحد التوتر اللي باش كيشتغلوا هو 220 فولت. وحتى بالنسبه لي بريز يعني البريز ديما كيكون عندنا 220. اذا هادشي كتعرفوه بان في التركيب في المنزلي تيكون التركيب على التوازي اون باراليل. إذا لا طونسيون اللي كاينه اونتر لي بورن دو شاك ريسيبتور كتبقى هي نفس التوتر. دونك عقلوا عليها في التركيب على التوازي ديما كيكون عندنا التوترات متساويه. On passe une application. On considère le montage suivant. On a une pile et 3 lampes, 2 qui sont montées en série et une autre qui est montée en parallèle. Sachant que la tension entre les bornes de la pile est UPN, donc la pile, la tension de là, entre les bornes de là, il y a 12 volts. La question, déterminer et حدد les tensions UAD et UEF. يعني بحثوا على التوتر اللي كاين ما بين UAD من هنا حتى لهنا، من هذه النقطة حتى هذه النقطة. Ensuite UEF يعني ما بين المصباح L3. داكوغ. إذا مهلة للتفكير. إلا كان عندي هنا 12 فولت شحال غادي يكون عندي هنا؟ يلا ان بو دو ريفليكسيون. وشحال غادي يكون عندي من هنا من هاد النقطة A حتى النقطة D entre les bornes A et la borne D combien? Donc نشوفو la réponse. Alors on a la tension UPN égale 12 volts et on veut déterminer la tension entre les bornes de la lampe L3, c'est-à-dire UEF, et en même temps la tension entre le point A et le point D. Et donc comme je vous avais dit, il y a la pile et un autre branchement en parallèle. L'ensemble L1 et L2 sont en parallèle avec la pile. L3 elle est aussi montée en parallèle. Donc on peut dire que UPN égale UAD égale UEF. D'accord, je répète. بحال عندنا 3. Bon, je regarde باش تسهل العملية. شوفوا هنا عندنا
une ligne, هنا une deuxième ligne, هنا une troisième ligne. هنا بطبيعة الحال ما كاين حتى شي élément اللي هو مركب هنا. Donc la tension entre PN est égale à UAD égale UEF. Donc هنا غادي نكتبو UAD égale UEF égale à UPN. C'est-à-dire UAD égale UF égale à 12 volts. علاش؟ لأن عندنا montage en parallèle. Donc maintenant, je retiens dans un montage en série. D'abord, قسمنا هاد الخلاصة لجوج الحوايج، كاين montage en série و كاين montage en dérivation. montage en série أي على التوالي و montage en dérivation أي en parallèle. Donc إلا كان عندنا montage en série، les intensités اش يكون عندهم؟ كتكون عندنا unicité des intensités I1 égale I2 etc. D'accord. إلا كان عندنا بالنسبة للتونسيون كيكون العكس، كيكون عندنا لا سوم، لا تونسيون U égale à U1 plus U2 plus U3. ناخدو باغ اكزومبل هاد لا برونش، عندنا I اللي كدوز من L1 est égal à I اللي كدوز من هاد، علاش ils sont montés en C. ولكن لا تونسيون من UA حتى ل D، UAD est égal à UAB plus UCD. Donc, le cas du montage en dérivation, يعني en parallèle. بالنسبة les intensités كنطبقوا la loi des nœuds، كتكون عندنا I في la branche principale est égale la somme des intensités des branches secondaires. وبالنسبة les tensions كيكون عندنا unicité، on a dit U1 égale à U2 égale etc. إذن ختاما ندوزو لهاد l'application. On considère le montage suivant. Donner la relation entre U1 et U2 et U يعطي العلاقة ما بين U1 et U2 et U. En justifiant ta réponse مع التعليل ديال الجواب. Petit b, donner la relation entre U3 et U, bien sûr, en justifiant la réponse. La relation علاقة بسيطة شفتوها في الدرس. وأخيرا compléter le tableau suivant. Le tableau suivant عطيناكم I égale 3 ampères, I1 2 ampères et U 6 volts et U1 3,5 volts. هذه هي I، هذه هي I1 وهذه هي U et U1 إذا تنتمنى لكم التوفيق، وكالعادة هذا الدرس تكتب جهة الدروس مع التطبيقات، ولكن الجواب ديالهم كديروه في دفتر البحث، تجاوبوا بشكل واضح، وفي التصوير ملي تبغيو تصوروا لي الجواب صوروه بشكل واضح وبعثوه ليا، في انتظار ان شاء الله نعاود نصيفط لكم الأجوبة.